أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين، قديم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga taymanghud ku ha agama Islam, ha tungud sin pagkasi iban sin paglasa, yari awn aku isuy-suy kaniyu ha pasalan ha pagpaawn sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin sin duwa sifat. Amu in sifat wujud iban sin sifat baqa. Ha kausul sin Allah, ha pagpaawn niya sin duwa sifat, amu in sifat wujud iban sin sifat baqa. In bichara pasalan jasad, ta'aral iban sin ta'ayyun, in ini bang ta hatihun judge kalu wa ta'ayyun. Hati niya, Tuhan wajib. In jasad amuna in Nabi Muhammad, in sipat niya amuna in mahadum, in lapal niya ha kaawal. In ta'aral amu isab in sipat sin Jibril alayhis salam, amu in sipat baqa. In lapal niya ha kaawal. In ta'ayyun amuna in Allah. In lapal niya ha kaawal. In ha lawm sin duwa sipat, amu in sipat wujud iban sin sipat baqa, naliputi siya ha ut sin duwa sipat ini. Siya ini nahaut sin Khalifatullah iban sin Khalifatur Rasul. Bang ta hatihun, amuna in Sayyidina Jibril, amuna in pagbahasahun in ngan niya, Nur Kadimun Mut. Hati niya, Khalifatur Rasul. Pagka siya natag Khalifatur Rasul, in Nabi Muhammad amu isab in dagpak amu in Khalifatullah. Hati niya, Nur Kadimun, ha Kadimun. Ampa in ngan sin Nabi Muhammad ha kaawal, amuna in lapal ku ha hinduun, ha way pa in langit iban sin lupa', bang di' katu', amuna in Khalifatullah. Hati niya, amuna in napasta pa guwa'. Hati niya, amuna in napasta maas lāgi'. Datung pa Baytal Muqaddas, in tampat sin Baytal Muqaddas, ha lawm sin punsa' sin sahadat. In sahadat, in ha lawm niya amuna in aras. Amuna in aras Allah. In Khalifatullah isab, amu in napasta pa lawm, ampa in napas manahut, amuna in kalam nur Baytullah. Hati niya, amuna in hurup ba pagiyanun, amuna in tubig masawa. Ha lawm sin tubig, ampa in ha lawm sin masahaya sin tubig maanikam, amuna in Tuhan nagngan Mutta Allah Ilahi Wahidul Qahhar Malik Amlak. Hati niya, amuna in kasultan-sultanan sin katan, amuna in Tuhan ta Rabbul Alamin. Ampa in tubig masahaya, amuna in pagbahasahun, amuna in siya. Amuna in tagna' siya nagpaawn sin duwa sipat, amu in kaujud iban ha kabaka, napaawn sin zat niya, biya' sin tubig nabahagi' ha lawm sin manahut dayng ha manahut, sin tubig tiyu'-tiyu'. In ha lawm niya amuna in Mahasuchi kumpa Allah Qadim Mutlaq awwaluhu kub. Ampa siya nagparman ha kaawal, amu in nukta ha awal nukta pa. Amu in pagbahasahun, in piyagbuhi' iban sin kabuhi', wayruun kamatay, buhi' salama-lama. Bismillah, hayyallazi la yamutu. Hati niya Tuhan buhi' wayruun kamatay. Amuna in pagbahasahun, amuna in kaidarat niya, iban amuna in kapagbaya'-baya' niya sin unu-unu kabayaan niya. Wa innallaha fa'alun lima yurid, amuna yan in kakuybal niya ha lawm, ampa siya nagsahadat ha zat niya, amu in sahadat awal ha kabatin. Bismillah. Shahidallahu annahu la ilaha illallah. Inni ana rabbul alamin, zal jalali wal ikram. Ampa siya nasusa. Wayruun tumuhan kaniya. Umatud siya pataas, pababa', patuu, palawm. Wayruun naturun niya. Sabab in siya Tuhan tunggal, hambuuk-buuk, way sakutu, way makasibu'. Dimurungug siya ha waktu yan buwat malaingkan wayruun sumambut kaniya. Hati niya, amuna in paawnun na in Nur Muhammad. Ha pagpaawn ha Nur Muhammad, amuna in hambuuk hadis qudsi. Bismillah. Lawla kalama falatul akdama la khalama falatul rabbiya. Bukun karna' in Allah nagpapanjari sin pitung lapis langit, iban sin lupa', iban sin katan, buwat malaingkan papanjarihun ku, O Nur Muhammad, ha supaya in aku kaingatan iban matuhan duun kaymu. Hati niya, amuna in paawnun na in sambahayang. Amu in pagbahasahun, akmadiyatus salah, amu in sambahayang sin Nur Muhammad, amu karna' nagsambahayang ha way pa ha kapapanjari ha katan, iban ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manga taymanghud ku ha agama Islam, mura-murahan ha lawm kitaniyu sin rahmat, iban ni'mat, sarta' iban hidayat, ha karna' sin pagkasi iban sin paglasa sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin. Insya Allahu Ta'ala, biya' sin sarsila ku hainduun, pagbalikan na kuman natu' sabab awn pa sugpat niya. Mura-murahan pagbarakatun sin Tuhan, iban na sin Nabi, iban na sin manga awliya niya, dana in manga malaikat niya. Manga taymanghud ku ha agama Islam, biya' yadtu na hadja. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.